Satombe, babala ini he. Baba, Aya, sana injang chemba miro. anh nè, horen thongnaba nè, ijang semamni. Babana ne, hoen hauna thongbiragis. Lao sangaji lao. Hoi baba. Ibema, hey, babagi sing hap no bapatra do. Am to puthorong ne he. Tachao, Ibema, nang lai ro. hoi tachao. Se, sida famus. Nang lai jibu kai le ki ibema. Tachao, tombise, masegi manakta pubige tawun. Chakoba mayagi boarding nagi lauthokpiruge tawba. Aduna machina masi puro hayi. Oh, ado, tasuk su thabak thok na batorog. Tombi, nang ni lai ni he. Tholo ne he nang bo. Baba, se. Nè, How? Ninegi nakta lao. Ibema, siendo. Hidak thapa khara lepo hai. Nang na likai jita. Nak na yung palabani na tasok yung may sukari yung alo. Aduga ne. Chako bagi tukina dubu kay tawhay no. Tachao, khangdeda. Tachao na pamba may katawbiyo. Ado, tachao tu thiengrani. nè, sao không có quy rồi bỏ? Kuidre. Ibema, noi chani hai bado. Thinkran. Tasok ju thok na batorog. Satombe, nini ga fazana salo ko. Baba su thoge ko. Fazana salo ko. Se, famose. Ninega niya, nang firon singdo. Hongdor slaw. Nè, lại cô. Cái nôm hai cái bà. Hayo, kaitorage. Nangi apambado, ninida loy hayuse. Nè, sao không có đó? Mama chú lại làm bà gì? Ý chú, mama nó cũng nói sao không có trả lời phần người như cô. Yarse. Nini leri sidi. Lao, nangi dress do, hongdor slaw.
ꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯅꯤꯅꯦ ꯕꯕꯥ ꯋꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯤꯅꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯕꯕꯥ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦꯕꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯡꯒꯅꯨ ꯕꯕꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯄ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ 이도 씹어. 이뱀아! 이뱀아! 다져 라오 가클로 이뱀아 세 자코보기네 다속나네 이발라인 ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅꯅꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞ ꯇꯧꯋꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯗꯅꯦ ꯐꯤꯗ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯩꯔꯝꯃꯦ ꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥ ꯁꯦꯝꯃꯨꯕꯒꯤꯅꯦ ꯏ ꯈꯔ ꯇꯩꯒꯤꯕꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯅꯤꯅꯦ ꯆꯤꯆꯦꯗꯣ ꯄꯨꯂꯥꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ Baba! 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 Baba kailangan Baba gusto. Baba, ay nini kauge. Baba gusto. No, jangan lah.
ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯗꯣꯏꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯐꯤꯗ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯍꯧꯕ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯍꯦ Baba kailangan Baba hagullo Baba kailangan Nine! Ayo ma. Nine! ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ ꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯁꯦ Nine, babado masado kayong dahuli. 하 ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯦꯅꯦꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ Baba kailangan Baba. Baba. ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ Baba sih hagullo. Kailangan Baba. ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯥꯆꯧ Baba, hagullo. Ay kailangan na ako kayo no. Ay dosayaw na yun mo ye. ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯣꯠꯁꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒꯤ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯥꯆꯧ